Mōkori kia hono mai te Minita Whakawhanake Rohe a Shane Jones ki tā tātou wānanga ināianei i te rohe o Te Tai Tokerau. Matua, e mihi ana ki a koe, tēnā koe. Kia ora, kia ora, ngā mihi ki a tātou. Whū e hoa, 700 tāngata neke atu pea i te paepae o Tū i Ruakākā inanahi e whakahē ana i te mainatanga o te onepū. Hei tā rātou, e kore a Te Tai Tokerau e whai hua i taua mahi, nā reira ko te pātai ki a koe e te matua, ko wai, ko hea rānei ka whai hua nui i te mainatanga o te onepū i te paepae o Tū, Bream Bay? Āe, te āhua nei, he raukākā e ngāngā mai ana i te pakinga mai o te tai, nē? Haroko ruakākā, raukākā kē. Engari, māku mea atu ki a tātou, ki te kore te onepū e tīkakungia mai i taua pito o te moana, me aha te ao pākihi i te poupoutanga haeretanga o te onepū hei mahi paparaima? Ā, tāria te wā kia oti, ā, hei roto i ngā whiriwhiringa mai te pae matua, te, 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 te pae pūkenga e kōrerotia nei e koe, hei konā whiriwhiringia ai mehemea ka pā mai he kino ki te, ki te takutai, ka matemate rānei ngā koiora kei roto i te moana. Koia tēnā te mate o Te Tai Tokerau, ahakoa pā te ringa ki hea kei konā ngā kaiwhakatumatuma e mara. Ahakoa tīkaku ana, ahakoa keri ana, ahakoa whakatū wheketere ana, ahakoa he aha. Taku whakapae te mate kē o ētahi o ēnā tāngata, itiiti rawa te mahi, nui rawa te taima kei ō rātou ringaringa. E hoa, ko tēnei mea te whakatumatuma i roto i te Tai Tokerau, mai rānō tērā e hoa, kei roto i ngā taera o ngā uri o ngā tūpuna o mua, tērā momo kaha ki te whakatumatuma me te aroha nui o ngā uri o te takiwā o te Tai Tokerau ki te taiao me ō rātou takiwā, ngā takahaia, ngā takahitanga o ā rātou mātua tūpuna i ngā wā o mua. Ka mutu, e ngākaunui ana Ki tēnei mea, ki te kōhunu me te piki haeretanga o te kōhinu i tēnei wā nei, he ai ki ētahi e hoa, ā, ka, e 60 rā pea, ka pau ngā kōpututanga hinu o tēnei whenua. Nō reira, he aha te rautaki a koutou a te kāwanatanga e whai tonu ai tātou i te hinu? Āe, ko te taria tonutia mai te hinu mai rāwāhi. Ka hia noa atu te tini o ngā kaipuke kī ana i te hinu, i te kōhinu. Ā, wētahi e taetae mai ana ki te whēketere, horekau tawhiti atu i te wāhi e pekepeke aua manu ngāngā e kōrero mai ana koe ki ahau i Ruakākā. Ā, wētahi kē atu ko te taria haeretia ki ētahi o ngā whēketere pupuru hinu ki Te Waipounamu, ki Tauranga. Engari tika tonu tāhau, ki te pakō tonu, ki te pahū tonu tēnei, tēnei pakanga ki taua pito o te, O ngā mea o te, o te pokapū rawhiti, ka nui noa atu te, te kino o te ngā, o te ngaru. Ka papaki mai, ehara i te mea kei runga i a tāua, engari ko te wāhi e tīkina ana te kōhinu, arā, ko, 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 ko Hingapō me ērā atu wāhi kei Āhia. Nā te mea, horakau ō rātou mahi hiko pēnei i a tātou, he ngāwhā, ā, ko ngā pupuru wai, Pēnei me, me Meridian, engari ā rātou katoa, tata, tata pau ana i a rātou ko te hinu anake hei mahi hiko, ā, kia whai hinu ai wā rātou pākihi ki reira. Mm. Heoi, e kōrero onepū ana tāua, e kōrero kōhinu ana tāua, me kōrero uh, tāngata tāua ināianei, nā te mea, uh, hei whakatepe ake me kī tā tāua kōrero, i tuku a Peeni Henare i tana kauhau whakamutunga i tērā wiki, I reira hoki te whakaaro, te manako pea o te iwi Māori, koia pea te, te Pirimia Māori tuatahi o tēnei whenua, auare ake. E pēhea ana ō whakaaro, ā, ki te wehenga o Peeni Hēnare i te ao tōrangapū? Āe, māua tahi ko Winitana, i, i pouri māua i te korenga o te rōpū Reipa i tautoko i a ia kia whakatahuritia ai te whakatau i te wā i whiwhi ai te Pāti Māori i te tūru i te tai i mea i, i Tāmaki Makaurau. A te wahine rā i puta mai ai i te marae i Manurewa. E hoa, ka, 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 ka whano toa, ka whano toa pēni ēngari ka riro i te mutunga o ngā kaute i ngā haora Nonohi o te pō. Tōna tikanga, pai kē atu me i haka ai te rōpū Reipa kia taria tēnā take ki te aroaro o te kōti. I te korenga o rātou e pai kia pērā, nā, pouri anau kua puta taku tamaiti a Pene ki waho. Engari tāria te wā, ko wai ka mōhio, ko wai ka hua mehemea he huarahi anō mōna hoki mai ai. Huarahi pea mā Aotearoa tuatahi tērā huarahi e āta whakarite ka hoki anō a Peeni Henare ki te whare pāremata i runga i te waka o Aotearoa tuatahi. Wai ka hua, wai ka mōhio! Mihi ana ki a koe e te matua Shane, tēnā koe i tō whakawātea mai i a koe ki te karere nei ia te wiki, ia te wiki. Ka mihi te ngākau ki a koe, tēnā koe. Āe, kia ora, kia ora.